Aynen. Yeni kıcaka, atan kıcaka. Tıra verin de şimdi. Ağız, öğrenin yerini bir tıra. Kıcaka tıra ver. Sen papan kıcakalar. Papan kıcaka. Bizim pravı verin papina, doçina. Levi verin mamina, kiyo balaşka. Kesin pa. Levi verin mamina, kiyo balaşka. Жыма намазында тұрсын ба, айта берсе ішіне ла. Біздің айтасын. Мысалы. Ол, машалла. Сіздікі? Енді ол өздерің проблемаларыңыз араласамаймыз. Бірақ қазақтан андай сөз бар. Жақсы сөз, жарым ырыс. Біздің қазақ әрдайым жақсы сөз сөйлеген, болмаса үндемеген. Қараңыздаршы, қазақтың қандай керемет ырымдары көп қой. Мысалы, алақан қысша не болады? Табаның қысша. Мұрнын қышса. Өзіміздің қазақ бір жері қышмай бірдеңе істелемейді ғой негізі. Сол секілді қазақтың ырымы. Егер сол жақ шегетін болса, мамасы мен күйеу баласы. Иншалла ұл болсын деп тілейміз. Оң жақ шегетін болса, иншалла қыз болсын деп тілейміз. Енді сұрақ. Мына жақтан бір подружкаларың бар, кім бар? Жеңгең, әпкең, андай шустрый, екі иығын жұлып жейтін, мықты билейтін болады ғой, андай ішпен ішше қуат, кім бар? Мияқтан бар ғой мияқтан күшті. Шәкәттер. Қыздарда. Ақерке. Кім? Ақерке. Ақерке. Оң жақ қол соғып береді Ақеркеге. Бидеп шығамыз. Бидеп. Қай жақтансыз? Алакөлден. Алакөлден. Көрініп тұр. Загарды біраз алып тастапсың. Мына жаққа тұра қал. Ақерке. Оқу жұмыс. Оқу. Болашақ. Юрист. Юрист. Мына жақтан біреу шақырамыз жігіттерден. Кім бар? Любой бір жігіт. Ақерке мен билейтін. Ақ болмаса да. Кім бар? Расул. Е, болат. Расул. Иә. Расул. Системама бірдеңе алсайшы әй. Мынау 2004 сен 2003 жаным ау. Әл Хадия деген дәрі бар, соны шыға жаба. Е, ортаңа шыға қой. Ошын былай, бірінші орынға супер приз. Ана артында супер призді көрсет жерек. Пилесос. Сосын андан немене? Беспроводной пилесос. Қалай? Сондай варка, короче. Самоварка и 30 000 теңге суперприз. Генеральный спонсор Айдананың мамасының күйеуі. Генеральный спонсор Айдананың мамасының күйеуі. Ана Айдананың мамасының аты кім? Қалғас. Оның күйеуі кім? Айдын. Берсе енді нақ бұсын бұрадан. Міне, бәсе осы жезуқан болмаса қараңғылайын деп тұрсыңдар ғой. Балардың мешітке садақа салып жатқан сияқты бар ғой. Онда бұл өзіңіздің атынан Қайрат деген жездесінің атынан тағы 20 мың теңге. Шабалақ соғайық ағайындар. Тағы да 20 мың. Давай. Қызық болсын Қайреке. Ой, қырсын. Қыздың тойында шашпағанда қайта шашасын. Кенжеңіз ана кісі ма? Бәсе ауыз жыбырлық. Тыншатыр, қазір қайтарып береміз. Не болды?
Супер приз 20000 теңге. Давай, бауырым, саған қатты сеттім. Сен аниме жоқ, анимен жоқ қой, бүйтіп құлап қалып жүрмейсің бе қазір? Нормально, да? Все. Ағырке. Подружкаң үшін сен танчо үшін. Жақсы ма? Бірінші музыка. Қалғанбыз қол соғайық. Кеттік маясына. Жүрейік. Аха, күйімдікі дұрыс деп, ішінген атаң бас деп тұрған шығасын маған. Бірақ, бұл бірінші бекім бауырым, келесі биде қатты тақылма жақсы ма? Сәл, раста енесті биде бер, жарайман ер, өзімді бір батарекінде сүйін ойшықтар сияқты кәсі бар ба? Атын бірап-бірап қой жүрсек бейтіп дірілдеп тұрған бар ма? Екінші биді көрек, жібер маясыны! Айқай шуғайда! Шаршама тек шаршама, аяқ қолын қалсалар, жоғынып бір билейік шаршалар ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолын қалсалар. Бісмілләм, бісмілләм, бісмілләм. Қызмет, мына жерде мешіт жақын ба, аға? Мама, менде бар ғой, қайраттан мынандай идея болып отыр. Мына 50000 теңгені осы Расулға беріп, емдетіп алса қалай болады дейміз? Молодец, Расулға шапалақ соқтық ағайындар! Тұр, тұрат, сіз үшін кім? Расул дейді қыз. Расул. Вас как зовут? Садық. Садық? Кім боласыз тойға? Тойда друг. Кімде друг? Айдана друг, а пана цирк тобра? Азербайджан. Азербайджан? Так, рыжий бывает, да? Вообще машал. Я первый раз вижу. Какой азербайджанец, рыжий. Ё-моё. Я, братан, ты, короче, приехал сюда как друг же. Ну, ты честно сказал, братан. Ради вот тебя вот хочу подарить фен, братан. У тебя нет, ну, короче. Ну, вас хотели на башка кептри. Ну, чабалов, сожили, какой-то. Красавчик, братан. Сіздерді той көрсін, бадар қалсын деп беріп атырым. Солай емес пе? Біздің қазақ қонақтығымызды көрсетіп жіберейік. Спасибо, братан. Я, молодец, красавчик. Азербайджанч, сені қолдап отырғын. Саған бәріміз сияқты, брат. Үшінші биді көрейік ал. Жібер маэстро. Үшінші би. Кетті. Тоқтат.